tempat di sekitar kota Madinah. Alhamdulillah kita sudah sampai tempat yang pertama, iaitu Masjid Al-Ijabah. Sekarang ini kita berada di Masjid Al-Ijabah. Kalau tuan-tuan tengok Masjid Al-Ijabah, Masjid Al-Ijabah, Al-Ijabah tu diperkenankan. Kalau kita baca doa istajibillahumma du'ana, ya Allah, tunaikanlah doa-doa kami. Okey, jadi diambil daripada kalimah perkataan Al-Ijabah. Apa sejarah di tempat ini, tuan-tuan puan-puan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala? Tempat ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah datang. Rasulullah pernah solat 2 rakaat di masjid ini. Okey. Jadi Rasulullah solat 2 rakaat di masjid ini bersama para sahabat. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah habis daripada solat, Rasulullah doa yang sangat lama. Doa yang sangat lama. Jadi selepas daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa, kemudian Rasulullah datang kepada para sahabat. Lalu Rasulullah berkata kepada para sahabat, aku telah berdoa kepada Tuhanku Allah sebanyak 3 perkara. 2 doa diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala dan 1 tidak diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang doa pertama, tuan-tuan, yang Rasulullah panjatkan? Kita lihat, tengok doa Rasulullah kepada umatnya. Sayangnya Rasulullah terhadap umatnya. Doa pertama apa, tuan-tuan? Doa pertama, Rasulullah mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar umat Nabi, agar umatku ini tidak mati di dalam kebuluran. Itu yang pertama. Doa pertama Rasulullah kepada umatnya, maka diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Doa yang kedua, apa doa yang kedua, tuan-tuan? Rasulullah berdoa kepada Allah agar umat Nabi ini tidak mati dalam ditenggelamkan. Kalau kita tengok sejarah Nabi-Nabi yang terdahulu, siapa Nabi yang umatnya Allah Subhanahu wa taala matikan dalam keadaan tenggelam? Nabi Nuh. Nabi Nuh. Lalu Rasulullah ini kasih sayangnya terhadap umatnya, maka doa kepada Allah agar umatnya tidak mati ditenggelamkan. Maka Rasulullah, Allah Subhanahu wa taala perkenankan doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, doa yang ketiga ini Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa agar tidak berlaku permusuhan ataupun fitnah di kalangan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Doa yang ketiga ini, tuan-tuan, Allah tak perkenankan. Maknanya akan berlakunya fitnah ataupun permusuhan di kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka 3 doa inilah yang doa Rasulullah panjatkan kepada Allah. 2 diperkenankan, 1 tidak diperkenankan. Adapun doa yang ketiga itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar kita 1 doa. Okey. Doa apa, tuan-tuan? Iaitu Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Ya Allah, pertama Allah meminta perlindungan daripada azab kubur. Kemudian yang kedua, azab api neraka. Yang kedua, kita mohon Allah untuk berlindung daripada fitnah kehidupan dan fitnah kematian. Dan yang keempat, kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala untuk berlindung daripada fitnah dajjal, fitnah yang terbesar nanti. Mudah-mudahan kita sampai kat sini, tidak mustahil tempat-tempat yang kita jalan ini, kita pijak ini adalah tempat para sahabat, para Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah pijak. Jadi kita berada di tempat yang diberkati, maka kita insya-Allah ambil masa untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan keberkatan yang ada dalam tempat ini, Allah Subhanahu wa taala mustajabkan doa kita. Insya-Allah kita baca doa sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna na'udzubika min 'adzabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masiihid dajjal. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana 'ala dinik wa 'ala ta'atik. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim 'alaina ya Allah bi su'il khatimah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Boleh. Terima kasih. Baik, semua yang saya kasikan, kita dah tahu apa ada di sebalik bangunan masjid ini. Ini di antara masjid-masjid yang ada di zaman Nabi SAW. Bukan binaan dia, tapi nampak ini ya. Dan masa itu ada 8 masjid
dekat dengan masjid ini, dan Jumaat hanya berlaku di Masjid Nabawi. Baik, apabila kita dengar Ustaz Daniel terangkan tadi, pertama kita faham adalah umat Nabi bermaksud siapa saja yang hidup setelah zaman Nabi, tak kira mukmin bahkan kafir, mereka sebenarnya mendapat rahmat daripada Nabi. Sebab Nabi doakan, dua maksud tadi adalah jangan Allah timpakan kepada kita apa yang Allah sebut dalam Al-Quran, asatirul awwalin. Asatirul awwalin adalah satu kod, satu istilah yang Allah bagi, yang bermaksud orang dulu bila dia orang buat dosa, Allah akan terus timpa azab. Begitulah semua umat-umat yang terdahulu. Dan Nabi ini sebab sayang sangat pada kita, maka Nabi doa pada Allah sebab kita juga buat benda yang sama. Tetapi Allah tak nak, Nabi tak nak kita dapat benda yang sama. Apa dia? Azab serta-merta dari Allah. Jadi sebab tu Nabi doakan, dan sebab itulah sebenarnya orang kafir pun tanpa mereka sedar, mereka dapat rahmat daripada doa Nabi di sini. Allah tak bagi, walaupun mereka lakukan apa yang dibuat oleh kaum Lut, ya, tapi Allah tak timpa bala macam apa yang Allah berikan kepada kaum Lut. Macam tak payah cerita, semua dosa dulu ada sekarang, tetapi yang tak ada sekarang adalah azab dulu tak ada sekarang. Kenapa? Kalau tengok masjid, sebab Nabi, ya, dalam Sahih Muslim tadi yang Ustaz Daniel sebut tadi, di kesimpulan saja, sebab Nabi berdoa tu sangat panjang. Maknanya Nabi doa tu tak dirakamkan apakah doa Nabi itu, tetapi kesimpulannya Nabi kompreskan tentang kefahamannya adalah bala daripada Allah, Allah tak turunkan kepada umat Nabi, ya. Sebab tu kita masih lagi tak, kenapalah kita tak sayang Nabi, kan? Yang kita hari ni, kita buat dosa yang sama, tapi Allah tak hantar malaikat hentam kita atas jalan ketika kita sedang memandu. Allah tak hentam azab kita ketika kita sedang tengok TV kat rumah kita. Tapi Allah biar, sebab apa? Sebab doa Nabi. Dan ada satu yang Nabi minta pada Allah, tetapi kenapa? Sebab dia adalah satu benda lumrah manusia. Maka kerana itulah semua yang saya kasih sekalian adalah fitnah perpecahan, ya, fitnah perpecahan. Masih nak ingat apa DNA kita? Apa DNA agama kita? Akrab dengan Allah, rapat sesama insan. Apabila kita jadi orang yang rapat sesama insan, insya-Allah, walaupun hadis Nabi itu tentang fitnah, walau dia berlaku, tapi jangan kita yang lakukan, ya. Sama-sama kita doa kat sini. Fitnah itu berlaku, perpecahan itu berlaku, persengketaan itu berlaku, tetapi bukan kita yang berpecah, bukan kita yang mencetuskan persengketaan. Kita dah datang ke masjid ini, doa Nabi yang tak dimakbulkan itu, semoga bukan pada kita yang melaksanakan dia, yang melakukan dia. Jadi kita doa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah pada kita semua, tiga doa yang kita baca dulu tu sangat penting. Sekali lagi kita bacalah sama-sama, insya-Allah. Boleh Ustaz Daniel tambah lagi daripada doa tadi? Kalau Ustaz Daniel kata cukup lah, kan tadi dah cukup. Jadi saya taklah, sebab ni ruang Ustaz Daniel. Boleh ke Ustaz? Ada yang lain boleh ke? Boleh. InsyaAllah baik sungguh. Jemaah lain tak boleh. Baik, kita baca doa yang kita baca dah 3 kali. Kita pernah baca doa ini yang saya katakan bahawa dalam Sunan Ibnu Majah daripada Ummi Salamah, isteri Nabi. Nabi baca terutamanya di awal pagi. Kita baca sama-sama, penuh perasaan, ya. Bila kita baca ni tuan-tuan, bukan ni latihan doa dah. Kita sedang minta pada Allah. Dan di masjid yang namanya Masjid Al-Ijabah, masjid yang Allah jawab. Kita cakap Allah jawab, kita cakap Allah jawab. Jadi kita nak ambil manfaat ini, sebab kita dapati bahawa fitnah yang berlaku rupanya kerana 3 doa, ada dalam maksud 3 doa ini. Jom, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. Amin. Baik, sekali lagi soalan yang sama diulang pada hari ini. Berdasar 3 doa tersebut, apa yang terpenting? Ilmu yang, sekali lagi, daripada doa tadi, ilmu tidak penting, kan?
Ilmu tidak penting kan? Penting. Yang penting adalah ilmu yang Bermanfaat. menunjukkan ilmu itu tidak penting, tetapi yang penting itu adalah ilmu yang Bermanfaat. sebab manusia berpecah bukan kerana mereka jahil. Manusia jadi berpecah kerana ilmu tak bermanfaat yang mereka ada. Jadi sebab tu bila kita semua, sebab yang ada ni pencinta ilmu, bila kita keluar burung ilmu, ingat yang kita buru apa dia? Ilmu yang bermanfaat. Apa ciri ilmu yang bermanfaat? Saya nak sebut beberapa sebelum kita semua akan naik ke coaster kita. Apa ciri ilmu yang bermanfaat? Pertama adalah makin kita belajar, makin kita nampak lemah diri sendiri. Ilmu tak bermanfaat, makin belajar, makin rasa kita betul, orang lain salah. Ilmu tak bermanfaat adalah bila makin dapat ilmu, rasa diri makin mulia, orang semua salah, orang semua hina. Perkataan kita dalam kelas kita adalah kita yang betul, buat kita yang betul, orang lain semua salah. Dan akhirnya kita tanpa sedar menyalahkan orang, menyalahkan perbuatan orang dan akhirnya menerakakan orang lain. Kalau kita ada, dan malangnya semua yang dikasihkan, sebab dia ilmu ni adalah curiosity yang ada pada akal manusia, dan dia boleh jadi ilmu tak bermanfaat ni macam syabu boleh syabu dadah yang apa tu, yang saintifik yang dia buat tu. Orang yang makan dia rasa makin sedap, tetapi otak dia makin rosak. Lama-lama kalau kita duduk dalam kelas, tak cerita orang, tak maki orang, tak hamun orang, tak salahkan orang, rasa macam orang yang tak kena syabu, dia rasa macam tak best. Orang itu telah mendapat ilmu yang tak bermanfaat. Sebab ilmu tak bermanfaat bila masuk dalam akal, bila masuk dalam hati, kerja kita apa dia? Memecah belahkan masyarakat. Orang elok-elok buat amal, kita akan salahkan mereka atas pendapat kita bahawa kita paling betul, sedangkan orang itu ada hujah dan pendapat masing-masing. Sebab tu kita takut sangat. Kita datang ke Masjid Ijabah, tapi pulang ke Malaysia, kitalah tukang pecah manusia. Kita tukang pecah di qaryah kita. Sebab itu semua yang saya kasih sekalian, jom kita buat satu amal. Boleh? Tapi amal ni memang betul-betul sendiri. Baik. Sebab nak menepati di masjid ini, Nabi pernah ada. Dan kita nak, Masya Allah, dua benda ni jadi dalam hidup kita. Sebab Madinah kita akan tinggalkan, Makkah juga kita akan tinggalkan, dan kita akan pulang balik. Kita nak amal ni ada dalam diri kita, insyaAllah. Ya, kita nak. Baik, semua yang dikasih sekalian, saya nak ambil daripada riwayat Ibn Abi Shaybah tentang Abi Darda. Kata Abi Darda radhiyallahu anhu, kata Abi Darda, aku akan mendoakan kepada saudara-saudara aku seramai 70 orang pada dalam ketika sujud dalam solat aku. Maknanya Abu Darda. Dan sebenarnya kalau kita baca bab itu, kita akan mendapati rupanya amalan sahabat adalah suka mendoakan orang lain. Dan Abu Darda berkata, aku sebut namanya dan nama bapa-bapaknya. Maknanya doa tu betul-betul, bukan secara umum, ya Allah bagilah okey jemaah umrah ni. Tak, sebut nama-nama setiap orang. Baik tuan-tuan, jom kita amal. Sebab rahsia doa kita diterima oleh Allah adalah bila kita doakan orang lain. Ya, sebab ada di kalangan sahabat kita yang sakit, ya, Datuk Rahman, dia tak berapa sihat. Antara nama yang saya minta secara individu lepas ni, kita doa. Ingat berapa orang kawan kita doa pada Allah sekarang, insya-Allah. Sebab kita sedang membuktikan pada Nabi, ya Rasulullah, aku melaksanakan rapatnya aku dengan manusia sebab doa engkau ya Rasulullah, tak nak berlaku fitnah kepada umat ini. Kami lakukan, insya-Allah. Baik, sekadar ingat, tolong doa tentang sahabat, saudara, jiran, adik-beradik kita sekejap. Saya minta, saya akan bagi masa lebih kurang. Masing-masing kita minta doa pada Allah, kebaikan buat mereka. Kalau kita tahu dia tak sihat, kita minta dia sakit, kita minta dia sihat daripada sakit. Kalau kita tahu dia ada masalah kewangan, minta diselesaikan. Boleh, insya-Allah? Okey, kita akan ada, saya bagi masa semua kita berdoa pada Allah, dan kita doakan hari ini khusus, bukan hanya untuk kita,
tetapi sekarang lebihkan untuk sahabat-sahabat kita yang lain, insya-Allah. Ya Rasulullah, Ya Allah, saksikanlah hendak menjadi orang yang memecahkan dan mendatangkan fitnah kepada umat ini, dan kamilah yang akan menyatukan pada setiap persengketaan, kamilah yang akan merapatkan setiap yang jarak dan jauh, kamilah yang akan mencampakkan kasih sayang dan menyebarkan kasih sayang di mana kami berada. Amin ya Rabbal Alamin. InsyaAllah